ulam namin. Yan. Tapos may kasama pang chicharon. Pwede. Tapos Pwede mo ko. Coke. Ah. Ayun o, si Chuchay ay kakain na. Yan. Kasama ang Coke. Chicharon. Kinasama ko. Chicken. Ayan guys. Ay Coke pa. Enjoy ay kakain. Ayan. Tapos si Kuya, yan oh, pinapak na yung chicharon. Si Kaigel. Yummy, yummy. Yummy, yummy. Yummy, yummy. Goodbye. Okay, goodbye.